Köylü ve tilki. Masal. Avcılar bir qaşqır peşine tüşeler. Qaşqır qaça-qaça alanlıqta çalışqan bir köylüge rastkele de, Canım ağa, meni saqlañız, artımdan avcılar quvalar, dep yalvara. Köylü qaşqırnı acıy ve elindeki çuvalnıñ ağızını aça da, Mına, bu çuvalğa kir, seni olar tapmazlar, dey. Qaşqır deral çuvalğa kire ve onıñ içinde ses-soluq çıqarmay yata. Şu vaqıt avcılar da yetip keleler. Olar köylüden, Qaşqırnı körmediñizmi? dep soray. Yoq, körmedim, dey köylü. Avcılar ketken soñ qaşqır çuvaldan çıqa da, öz minnetdarlığını bildirmek yerine köylüge ücüm etecek ola. Köylü bunı körip, biraz abdıray. Şu arada olarnıñ yanına tilki peyda ola ve, Ne oldı ya? dep soray köylüden. Men qaşqırnı çuvalğa saqlap, ölümden qurtardım, o ise meni aşaycaq ola. Men buña asıl inanmayım, dey tilki. Bu qadar balaban qaşqır böyle küçük çuvalğa sığarmı? İnanmasañ özünden sora, dey köylü. Tilki qaşqırğa çevirilip, Ey, qaşqır ağa, siz şu çuvalğa kirip saqlandıñızmı? Ebet, dey qaşqır. Yoq, siz meni aldatıp olamazsız. Eger kerçekten de şay olğan olsa, kene çuvalğa kiriñiz baqayım, dey tilki. Mına, baq, dey qopayçora qaşqır ve tekrar çuvalğa soqula. Şu an tilki köylünen beraber çuvalnıñ ağızını baylap da özenge taşlaylar. Köylü tilkige teşekkür bildirip, onı evine teklif ete. İsteseñ, menim evimde yaşa. Barıp ta ölseñ, seni sayğı-ürmetnen kömerim, dey. Tilki köylüniñ teklifine razı ola. Künlerniñ birinde köylüni sınamaq içün tilki azbarınıñ ortasında ölü kibi serilip yata. Köylü bunı körip, balalarına, Tilkiniñ cesedini çöplük çuqurına taşlañız, dey. Köylüniñ sözlerini eşitken tilki yerinden sıçrap qalqa da, şöyle dey, Bergen sözüni unuttıñmı? Yoq, unutmadım. Men seniñ aselet ölgeniñni kördim ve öyle ayttım, dey köylü. Lâkin biraz vaqıt keçken soñ tilki kerçekten de öle. Köylü ise kene aldanmayım dep, onı sayğı ve ürmetnen köme.